Rasyid dan Rani. Baik, kami minta perhatian. Silakan tuan rumah, kami mohon untuk bersiap-siap dalam prosesi penyambutan anak batu. Ya, kami ucapkan selamat datang kepada rombongan Induak Bakong yang udah mempersiapkan sebegitu rupa, sehingga begitu meriahnya pada hari yang berbahagia ini, rombongan Induak Ini rombongan Induak Bakong yang diiringi oleh tari Piliang. Baik, kami mohon kepada rombongan Induak Bakong agar segera maju. Tari persembahan, nak. Tagak sini lu, tagak lu, tagak lu, tagak lu. Ya, sekali lagi kami ucapkan selamat datang kepada rombongan Induak Bakong dan begitu cantik dan menawan pada hari ini. Dan selamat datang juga kepada sanggar pendukung acara pada hari ini. Sanggar apa tadi? Titian Imang. Ya, Sanggar Titian Imang. Dari Sumani. Sumani, ya? Hah? Dari Sumani. Selamat datang kami ucapkan kepada rombongan Induak Bako. Sebagaimana adat dan tradisi kita di Minangkabau, kami akan menyambut sesuai dengan adat di kita di Minangkabau. Sairiang malam jo barabah, barabah lalu malam mandi. Sairiang salam dan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang malam jo barabah, sairiang salam dan jo sambah kami pohonkan. Sungguah pun, Induak Bako surang nan kami sambah. Tapi, alah sarapek papeknyo, jo alek nan datang, jamuan nan tibo. Tampaik kami manimbokan salam, mahantakan sambah. Nan dinanti alah yo tibo, nan ditunggu alah yo datang, nan dicinto pun alah yo buliah. Rombongan Induak Bako lah tibo di tampaik nan ko. Di bawah tanah nan sajingkau, di ateh tanah nan sakapak. Jari sapuluah kami susun, ditakuakan kapalo nan satu, minta maaf pado kito nan basamo, rila jo maaf mohon barikan. Salirik Gunuang Marapi, saedaran Sago jo Pasaman, dilingka Talang jo Kerinci, di sinan talatak ranah Minang. Muko nan janiah, hati nan suci, kami ucapkan salamaik datang. Kindari darang Padang, manari bukan manari sajo. Pambao siriah nan jo pinang, buruang jalak jo buruang duri, tabang barauik ka pimatang, siriah galang pinang manari, mancaliak rombongan Induak Bako datang. Putiah kapeh pek diliek, putiah hati bakaadaan. Kami adokkan siriah langkok dalam carano, carano tahalego ka tagah. Tau jo ereng nan jo gendeng, panjapuik rang gadang tibo. Siriah sacabiak mintak dimakan, manihnyo sampai ka sabatang tubuah. Pinang sagatok mintak dimakan, paiknyo tingga di karongkongan. Sadah sajumpuah mintak dipalik, sirahnyo tingga di ujuang bibia. Gambiah sabuah mintak dididah, sinan ka tando putiah hati. Cubadak di tangah halaman